Bang Benny dari mana? Ya biasa pulang kuli, Bang. Lihat dong bawaan saya. Oh, iya. Banyak banget. Saya mau balap. Bang, Ya, ini apaan, Bang, isinya? Biasa. Akal orang rumah, Makanan orang rumah. Iyalah. Kita Aromanya kayak dedek, Bang. Buset. Boleh dibuka. Tuh. Nah, Boleh. Ya, Paling, Bang, lah. Dah. Ya, namanya mah temen mah ya kali aja. Ke rumah. Oh, ke rumah. Ke rumah. Dikasih. Ke rumah aja. Lucu, ke rumah doang. Kira di pare di sini aja dah nih, mumpung mampir apa. Bisa diatur, tenang aja. Ayo kita gotong ya. Ya, gotong dah. Motor-motornya. Ya. Hai. Kan main dah. Hebat bener dah Bang Benny dah. Udah Iya. motor gonta ganti mulu, udah. Ada pernah jalan kaki. Orang-orang mah ya naik mobil, turun mobil, naik motor, turun motor. Kita dari dulu ngetuk. Kapan? ya? Lah, mendingan Bang Sari lah. Nah. Dia biar katanya begitu-gitu juga punya helikopter. Orang Oh. kerja model-model mana? Kan yang pakai baling, helikopter? yang pakai baling-baling Iya, di bawah. Emang? Itu Iya. mah mesin rumput, Bang. Iya kan katanya mesin rumput, tapi kalau kita gendong, Iya. kita panjangin baling-baling apa kagak mabur? Kayak Doraemon. Nah iya, baling-baling Baling-baling bambu. Nyangkut. Aduh. Iya. Ini Ya, motor beginilah. aromanya baru lagi motor. Ya, Dikit. Beres. Kita Kamu banyak. ini gimana? Syuting gimana syuting? Hah? Syuting. Ya syuting begini-gini aja, Bang. Ya namanya kita mau orang kalau lagi dipanggil ya jalan. Kalau kagak dipanggil ya gimana caranya kita bisa jalan Mesti gitu, nambah Bang. orang lagi apa? Mesti nambah orang lagi? Wah, so kalau nambah mah, Bang, dari dulu juga kita nambah terus. Kita pengen gitu ya kali aja ada yang dikeker-keker gitu kan enak. Ya. Ada gini ada nih, ada yang di tok gitu. Oh, yang di Ya, diadu. Cetrek Lah, gitu. emang. Lah Kalau kayak kita ulah sancak nyetrek. Kita baru main Action. Action cetrek gitu. Kita pengen Iya, gitu ya muka kita tampil di TV mau dorong-dorong gerobak kayak apa kayak gitu. Soal itu mah sebenarnya mah ada menambah orang, cuman Bang Benny-nya yang kagak ada. Iya, Bro. waktunya kali. Yo, ah. Benny kan Udah. hadir. Ya kan? Kadang-kadang kita WA.